Enw fi 'di Liam Thomas, dwi'n 25. So dwi'n gweithio yn y Wal yn Nghaernarfon mewn restaurant. Mae wedi bod yna am 15 years dwi'n meddwl. A da ni'n neud relaxed food yna, da ni'n basically mwy fatha caffi'n dydd a mwy fatha restaurant bach mwy upmarket y nos. A wedyn 2 flynedd yn ôl da ni'n dego'r tân, sef pizzeria, Woodfire Neapolitan style pizza. A wedi mynd yn gret yn fan'na chwarae teg. Y llwybr nes i ddilyn oedd, nes i dechrau lefel 2 yn 2019. A o'na bach o bump in the road oedd yna, nath Covid digwydd. So nath o cymryd bach hirach na be mewn cymryd i rhan fwyaf pobl. A wedyn, ar ôl cwblhau lefel 2, nes i cario ymlaen i wneud lefel 3 wedyn. Nes i dewis llwybr yna cos nes i fynd i university a oedd o jyst ddim i fi. A nes i adael a nes i gael job yn cwcio'n gegin. A o'n i'n meddwl yn lle just stagnatio, nes i cario ymlaen, trio wneud rhyw fath addysg. So nes i cario ymlaen wrth wneud catering course. Swn i'n awgrymu prentisiaeth i rywun. Dwi wedi cael profiad rili da efo fo. Dwi wedi cael lot o hogiau yn gwaith i wneud prentisiaeth hefyd. Mae'n just ffordd neis o gydru gael bach o qualifications tu ôl i chi tra cario ymlaen i gweithio a bod yn y real world hefyd. Dwi'n meddwl y peth mwyaf ges i personol ydy o dechrau'r qualification i'r diwedd yn ôl nes i tyfu fyny bach. A nath o helpu fi, nes i fynd o gwylod y gegin i head chef trwy wneud y qualification. So dwi wedi geinio lot trwy wneud yr apprenticeship. Enw boss fi di John Terrell. Mae'r cymorth mi oedd i roed iddyn ni trwy wneud y cwrs yn amazing. Mi oedd i rili gwthio ni ymlaen i wneud mwy. Mi o'n digon hapus i roed ni pwy bynnag sy'n eisiau wneud y cwrs. Mi o'n really supportive i gwthio ni ymlaen i wneud mwy. Mi o'n gael well staff yn diwedd bod dim. Ges i Louise Hall yn dod i fewn, hi o'r tutor fi. A chwarae teg nath hi really cheisio fi fyny yn dechrau. O'n i not the best student yn dechrau, ond nath hi sticio efo fi. Dwi wedi cael Louise yn dod i fewn ers blynyddoedd lan. Yn wneud practical work theory, i lawr wneud y gwaith efo ni, a mae'r support mae hi wedi bod yn roed i fi, y chefs eraill. Mae'n even wneud cyrsiau fo genod front of house. Mae hi'n absolutely brilliant. Dwi'n meddwl y ffordd gorau mae'r prentisiaeth wedi helpu fi datblygu'n gyrfa fi ydy pan nes i ddechrau'r prentisiaeth o'n i'n lefel gwylod y gegin, a trwy wneud y prentisiaeth dwi wedi cyrraedd reit i top, a plan i fi'n y dyfodol ydy dal i dysgu mwy a mynd ymlaen efo be dwi wedi dysgu.